esebenzisa igama lakaThixo, esingcolisela uThixo wethu, esimthanda ngeenhliziyo zethu, uyayimosha iChristianity ngendlela esisimanga. Wabanjwa ke umfundisi, andiyazi uba ke yaphinda yathini ke into yakhe, but nje nditsho omnye owaba bafana babendithethele ngegani, ndandithi xa ndithandaza noThixo nditsho ndithi izinyo ngezinyo, ihlo ngehlo. Le yoba nice everyday iyasokolisa emhlabeni kaThixo because abantu basithathe advantage. Yes, ndiyanifundisa loo nto ke namhlanje into yoba xa zikwehlela zikunetha left and right, kufuneka nawe uthi xa uthandaza lo wegqirha umthandazo uthi izinyo ngezinyo, ihlo ngehlo. Ndiyayazi uba ke abaninzi abazoyithanda le nto ndiyithethayo, but mna mntu osuke kulingweni, hayi mntakwethu, xa kufuneka kukuliwe makuvele kuliwe once ke, uyabona, because le ba sibe sinice ayisincedisi ethubeni. Kuhle uba ube nice, but kufuneka kube khona ixesha loba uphume kunice. Uyayiqonda le nto? Re, masidluleni ke. Esinye istory endisibalisileyo, bendibalise ngevision uThixo awandinika yona, endinika incwadi ezimbili.